بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан الباب العاشر في الأوراد, анцӀабилеб бабила في الأوراد, вирдазулъ бугеб абураб бакӀалде щун. Вирд щиб жойин абунани, гьеб ккола инсанас постоянно жинца хӀалтӀизабулеб хасаб зикру, салат, дугӀа, гьелда абула вирд абун. Вирд абиялъе магӀнаги ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикамалъ баян кьухъе, لا وارد لمن لا ورد له абун, ай Аллагьасдасан бачӀулев варид чиясе букӀуларила, لمن لا ورد له, жиндие вирд гьечӀев чиясейин абун. Вирдги чиясул букӀине бегьула ружакъа абун, метер цинги тун, сейса абун, лумейса тун, гьедин бугелъун. Цинги гьединаб вирдалъги чиясе кӀудияб пайда кьоларо. Вирд жив жинда тӀад ругьунлъарав вирд чияс хутӀун бугонани бецӀизе суннатабги бу. Гьеб бу ал-Имаму Нававияс Тибян абулеб тӀехьалда рехсулеб бугеб, цинги في آداب حملة القرآن абун къварагӀарав чи балагьизеги. Ал-Имаму Гъазалияс цинги гьеб анцӀабилеб баб байбихьулеб бу في الأورادазулъ жиб бугеб, اعلم, дуда лъайила. اعلم, дуда лъай, أن الله تعالى, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас, جعل الأرض, жинца ракь гьабуна, ذلولا, бигьаяблъун, سهلة للمشي فيها, жиндилъ рилълъине бигьаяблъун гьабунила, لعباده, жиндир лагъзадерие, кинго бигьаяб гьабураб. Гьаб бакӀалда нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда инсан ракьалда тӀад жив хьвадулев заманаялъ земное притяжение абун жо букӀула, школалда нуж цӀаларал цӀаличӀел нижеда лъаларо, гурищха? Цинги инсанасе Аллагьас гьабун буго ракьалда тӀад хьвадулаго, ракьалъ жив ккве, ай гъосие данде ккараб куцалъ. Гуреб анани космосал гӀадин руржанхъилел рукӀин гӀадамал гьанисе гӀебедеги, бичӀчӀулев гури. Гьеб ккола дуниялалъул гӀуцӀи лъалев чиясда лъалев жо, кин жив дуниялалда тӀад Аллагьас вижун вугев. ЦӀикӀкӀун гъоб земное притяжение абун, цӀикӀкӀун ракьалдехун Аллагьас бухьенабун букӀара, нилъ макънатӀис гӀадин рекӀун чӀезе рукӀана, рилълъине кӀоларого, бичӀчӀулев гури. Цинги, ليتخذوها منزلا, Аллагьас гъоб гьабунила гъозие бигьаяблъун сагьлаб, ليتخذوها منزلا, жодоца гьеб кквезе манзиллъун, ай жал рещтӀулеб гӀумру гьабулеб бакӀлъун, ай гӀумру гьабулеб бакӀлъун манзил, цинги ай рещтӀулеб бакӀлъун. ويتحققون أن العمر, жодоеги хӀакълъизе букӀизе. ويتحققون, жодоеги хӀакълъулеб, أن العمر, гӀумру, يسير, жиб хьвадулеб букӀи, بهم, гьездалъун, سير السفينة براكبها, доб гамида тӀад цинги рекӀарал гӀадамал гамица рачулел гӀадин, жодор гӀумруги букӀи гьелда тӀад улеблъун, ай жодое чӀей гьечӀеблъун, гьадин хьвадулев вуго инсан гама гӀадинан, цо къуялъ ахиралде щун ватулев. فالناس في هذا العالم, гӀадамалила гьаб гӀаламалъулъ, سفر, ай жал сафаралда хьвадулел руго, سفر مسافرون, سفر абула, уннумузаж нуца цӀалунги батанани, лъанги батанани, сафруналъе мисал щибха кколеб? Суал бу нужее, أيها الأئمة الكرام, сагьлун ккола гӀадлун, бимагӀна гӀадил абураб магӀнаялда гурищ бугеб? Цинги, ай سافرون، مسافرون, жал ругила сафар абулеб. سنوه, ай, цинги саналила гьеб гӀумруялда жаниб бугеб. من أجله, гъосул ажалалдасан буго гъов рещтӀулеб, чӀулеб бакӀал, стоянкаби. وشهوره, шагьраби, муцӀалги, فراسخه, фарсахал руго. Фарсах цо чагӀун километр жаниб улеб масафа бу, нилъеца нужее бицун букӀана дова мусафирасул бицулеб бакӀалда. وأيامه أمياله, къуялги милал ругила, фарсахаздаса гӀисинаб ккола масафа. وأنفاسه, инсанасул хӀухьелалги, خطواته, галаби руго, وطاعته, инсанасул тӀагӀат гьеб дуниялалъул рукъу бугеб, بضاعته, гьесул къайцӀа буго. Нуца халабе, щибго къайги гьечӀев хьвадулев чи кин вукӀулев, гьедин вукӀулев тӀагӀат гьечӀев чиги. وأوقاته, гъосул гӀуж, رأس ماله, раъсумал бу, капитал буго, вакът. Дуниялалъул рукъу гӀарац къварагӀула цо жо гьабизе, магӀнавияб куцалъ ахираталъул рукъалъул гӀарац, гьеб ккола гӀуж гъос лъикӀалде хӀалтӀизабураб. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс: «الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك». ГӀужила хвалчен бугила, дуца жиб къутӀичӀунани, гъолъ мун къутӀулевин абун. Гьединго инсанасул напсги ккола, ГӀабдулкъадир Сафадияс абухъе: «إن لم تشغله», дуца гъо машгъул гьабичӀуни, «شغلتك», гъолъ мун машгъул гьавулев гурищха? Дуца напс кидаго машгъул гьабизе ккола. Щиб абун? БатӀа-батӀиял аврадал, вирдал гьарун. БатӀа-батӀиял вирдалги ще ругел. Щегурелъидал чӀал гьечӀого букӀине. Цо киноялъухъ нуж балайзарунани лъагӀалица нужеда чӀалула. Амма батӀа-батӀияб кино бугони чӀалули? ЧӀалулар. Гьеб Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикамалда бугеб: «تنوعت أجناس من الأعمال», гӀамалазул жинсалила батӀа-батӀиял лъугьана, «لتنوع واردات الأحوال», Аллагьасдасан рачӀулел варидатал батӀа-батӀиял рукӀиналъ, гьелъ гьарулел аврадалги батӀа-батӀиял лъугьанила. Гьебги инсанасда лъазе кколеб жо буго. «وشهواته», инсанасул шагьватал, лаззат, кеп, ихтияр, «وأعراضه», гьесул агӀрадалги, ай гьаниб агърад бу, цо-цо гьаб нижехъ бугела, гӀи, гьаниб гъи, «وأغراضه», гьесул целалги, «قطاع طريقه», гъов Аллагьасул нухалдаса къутӀулеб жо буго. Аллагьасул нухалдаса къутӀулеб жо буго. Гьелъ шагьватаз, лаззатаз чи гуккизе бегьулар. Цояс машина гӀедегӀан цояр рахъаласа мачулаго, цояс абун буго, гьанжи-гванжи цо хъулухъале ккарав маладояс, вери, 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 илан буго, гьанжи-гванжи жит гьавизе байбихьунгилан, гурищха? Гьанжи-гванжи жит гьавизех. Гьелъ гьанжи-гванжи жит гьавизе байбихьун буго, ай кеп бусизе дуниялалдасан. Хъулухъале ккарамах. «وربحه», ай гьесул рибхӀги, рибхӀ, пайда, «الفوز بلقاء الله», Аллагьгун дандчӀваялда гъосул кверщел бати бу, «في دار السلام» абулеб алжаналда бугеб даралъулъ, бакӀалъулъ. «مع الملك الكبير», кӀудияб мулкгун, «ونعيم مقيم», гьединго чӀараб жиндие нагӀим, ай, цинги Аллагьасул рахъалдасан бугеб нигӀматалгунги. Бищун кӀудияб нигӀмат гьеб ккола Аллагьасул заталде балагьизе, Аллагьас нилъее ихтияр кье. Нужахъ гӀадамазда Аллагьасул заталде балагьиялъул къимат-къадру дагьазда гурони лъалар. ГӀемерисе цӀехула авалалда, алжаналда чан хӀур жиндие букӀулеб, гъосда хӀур гурони лъалеб гьечӀелъидал гӀур. Чан хӀур гӀуникӀулеб, гъогуни лъалеб гьечӀелъидал. Амма Аллагь лъалел гӀадамазе гьеб кинабго букӀула нечто, щибго гуреб жо Аллагьасул заталде балай халабун гури вуге. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хусрануху, ай гьесул хусран чӀугу хутӀи щиб жо кколев вугеб? Аль-бугӀду миналлагьи тагӀала, Аллагьасдасан чи рикӀкӀалъи. ВалгӀиязу биллагьи, Аллагь цӀунаги инсан гьелдасан. МагӀал анкали, гӀакъубагун цадахъила. Вал агълали, гудралгун цадахъ. Вал гӀазабил алим, абадияб гӀазаб унтигун цадахъги. Фи даракатил жахӀим, жахӀималъул тӀабакъабазулъила, даражабазулъ бищун гъоркь рукӀула мунафикъзаби. Щай гъозул зарал бищун квешабги букӀун, бусурбаналъул хӀазиги хӀан жанисан кафуралги рукӀун, Аллагьас нилъелдаса цӀунаги. Фалгъафилу, гъафулав чийила, валав гӀан нафаси мин гӀумригьи, жиндир гӀумруялдасан цо нафасалъулъ бугони, цо хӀехьелалъулъ бугониги, мутагӀарридун, жинца баккабахъи гьабулев ккола, лихӀасратин, хӀасраталъе, ай, жанисан жив вухӀиялъе, ла нигьаята лагьа, гьелъие ахир гьечӀеб куцалъ, цинги, вал хусран, хусранги, цинги, вал хусрана, чӀугу хутӀаравги ккола. Вал хусрана, мутагӀарридун лихӀасратин ва хусрана, ла тадарука лагьу, жинда нахъ гӀунтӀи гьечӀеб. ХӀакъикъаталда, гьаб лъазе кканани, жиндие хусран букӀи, гъов чи вукӀине ккола магӀнавияб рахъ жиндир цӀикӀкӀун развиваться гьавурав чих, магӀнавияб рахъ. ГьечӀони досие заман яминан-шималан кинахун тӀамуниги досие ургъел букӀуларо, бичӀчӀулев гури. КъахӀиса ХӀасан устарасда абун, къуддиса сирругьу, къуддиса сирругьу, гъоб бицулев чи Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу. Осда абун ХӀасан устарасда цо чи вукъулеб заманаялъ, цо щив ани жо щай бицуларев ХӀасанин абун. Осда абун буго, гьав холев чиясейин, дир лъимал, цо лахӀзат кьунани, гьаб рахъалда меседил мугӀрулги ругунани, гьагъав хварав чи гьадаб мугӀрузухъ балагьиларин, гьагъаб лахӀзат жиндие кьураб чӀаголъиялъул жиндие кьун бугунани, Аллагь абулеб рагӀиги абун инин, щайгурелъул гъосда хӀакъикъат бихьун бугелъидал. Гьел Къуръаналда жанибги Аллагьас рехсулеб ккола, дол капурал гӀадамал кин рукӀулел жал нахъ риччай, нахъ руссизаре, жал лахӀзаталъ гъафуллъиларо абун. Гурищха? Гьелъ мун нилъеца гъол лъикӀал чагӀазе цӀалун Къулгьу, АлхӀам кьулев ще, тукаде инигун цо чиясухъ гӀемер къайиги бусун гъосда абунани, дуе дицаха данде гьанже гӀарцу бакӀала цо АлхӀамги лъабго Къулгьуги кьелан гъос пашшол абизун нилъед. Амма магӀнавиял гӀадамазда абунани, гъозие гъов цо АлхӀамги лъабго Къулгьуги кӀудияб жо букӀула, ще, жив-жив чи балагьула жинди-жиндир лайладухъ, жиндир-жиндир бераз, гурищха? Рукьул бераз. Аллагьас нилъер рукьги лъикӀаб рахъалде буссизабеги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ дуниял нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьаб букӀи имтихӀан, хӀалбихьи. Бугезеги гьединаб жоги буго, интересный жо, цӀикӀкӀун тӀадегӀан санал ранагӀан интересный жоги бихьул. Интересный жо. ГӀадамазул гӀумраби, ще, многоэтажный домазе тӀаде ваханан, ваханан город цӀикӀкӀун бихьулеб букӀула, гурищха? Амма шартӀ бугоха беццав гьечӀолъи. БичӀчӀулуги? Беццав чи цинги кагӀан борхалъуде ваханиги гъосда жо бихьуларелъидал, беццав чи. Амма дагьаги Аллагьас бичӀчӀи лъай кьурав чиясда гӀемер-гӀемераб къисматги гӀадамазул ГӀемер-гӀемераб жуги бихьула, гӀибрат бусизе гъосие гӀемер жуги букӀула. Аллагьас нилъ гьеб гӀибрат бусулесан гьареги. Гьаниб Байгьакъияс ШугӀабул Иманалда хъвалеб бу, цинги, لما أهبط آدم إلى الأرض, Адам гӀалайгьиссалам ракьалде Аллагьас витӀидал, Аллагьас гъосдехун абунила гӀазза ва жаллаяс: ابن للخراب ولد للفناء абун. Дуца байила гӀуцӀейила чӀунтиялъе, ولد, дуца гьединанго лъималги гьарейила للفناء, хвеялъейин абун. Чан ругел шагьраби хварал, цоги бакӀала шагьар гӀуцӀараб, чан чи хвечӀев, чан хвезе вугев, гьеб бу нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее кантӀи кьеги. Гьаниб цоги хӀадис загӀипияб бугониги, Байгьакъияс ШугӀабул Иманалда бицулеб буго нилъ цӀодорго рукӀизе, щай гӀемерисеб фитна цӀаларасан букӀин халабун. يوشك أن يأتي على الناس زمان, гӀадамазда тӀаде заман бачӀизе бугила, لا يبقى من الإسلام إلا اسمه, исламалдасан цӀар гурони тӀукӀа жо гьечӀеб, цӀухӀу цӀар ругеб. ولا يبقى من القرآن إلا رسمه, Къуръаналъул расму, сурат гурони гьечӀеб. مساجد عامرة, масжидал чӀухӀарал рукӀизе ругила. وهي خراب من الهدم, амма жанисан тӀуритӀел гьечӀеб. Чан ругел чӀухӀарал масжидал, амма жанисан гӀицӀго ругел. علماؤهم شر من تحت أديم السماء, ай, гьеб заманиялъ ругел гӀалимзаби жал рукӀине ругила зобалазда гъоркь ругел гӀадамазул бищун квешалъ. من عندهم تخرج الفتنة, гъоздасан бахъизеги бугила фитна, وفيهم تعود, гъозде буссизеги бугила. ХӀакъикъаталда жакъа дуниялалъул рокъоб хӀукуматазда жаниб фитна гьабиялъе тӀоцебесеб бакӀ ккурал чи гӀараб улкабаз гӀебед гьел руго гӀалимзаби. ГӀалимзабила ругел чиха. БатӀалъи гьечӀо Дагъистаналдаги фитнаялъул къали кӀутӀулел заманиялъ гӀемерис гьеб къали кӀутӀулел рукӀана гӀараб мацӀ лъалел чи. Гурищ вугев? КӀутӀулев вукӀана гӀараб мацӀ лъалел чи. Нилъедаги бихьана, гӀаммаб халкъалъе гьеб фитна къварагӀун гьечӀелъ, гӀаммаб халкъалъе къварагӀун букӀин какал малъи, гурищха? Бецинго гъол чи битӀараб нухалде тӀурид, исламияб тарбия гъозие кье. Амма нилъ цо 20-30 сунат церехун рукӀа видеобазухъ балагьараб щиб нилъеда бихьулеб? Нуж интересалъе балай. Щибго какал лъаларевги ватула, исламалъул цевехъанги гьавун щиб абулев? Я, гӀемер-гӀемерал движениябазул ягърицин дидаго лъазе ккеларец велосипед гӀаги бачизе, дидаго лъазего лъаларев велосипедги бачизе, цинги кӀудияб автобусалда халкъи бахизабун кӀалахъе валачиз бевли? Бевлива? Я, бевлар. Гьебги лъазе ккола. Гьелъ интерес букӀулаго цо 10, 15, 20 сунат церехун ва рукӀарал цинги гьав видеобазухъ баларама гъолъ кеп кьула, нуж архивалъухъ бале, архивалъ гӀемер-гӀемер жо кьула. الفصل الأول, тӀоцебесеб фасл бугила في فضيلة الأوراد وترتيبها. Аврадазул хиралъиялъулъги бугеб, وترتيبها, гьелъул тартибалъулъги, وأحكامها, гьелъул хӀукмуялъулъги бугеб. قال الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. إن لك في النهار سبحا طويلا абун. Ай, хӀакълъунго дуе бугила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, في النهار, ай, къад гӀужалъул, سبحا طويلا, ай, تصرفا, дуца хӀалтӀи пишаби, وتقلبا, мун дуе гьаниве хьвади-вачӀиги, في مصالحك, дур маслахӀабазулъ, وانشغالا, машгъуллъиги бугила дуе, واسعا بأمور الرسالة, рисалаталъул амрабаздалъун, ишаздалъун, فرغ نفسك لعبادة ربك سبحا طويلا واذكر اسم ربك, дуцайила, цинги дур Халикъ БетӀергьанасул цӀар рехсе, واذكر أيها النبي, я Бичасул авараг, اسم ربك, дур БетӀергьанасул цӀар, فادعه به, дуца гьелдалъун Аллагьасде ахӀизе гахӀ, وانقطع إليه, мун гьев Аллагьасдеги къутӀун ккай, Аллагьасде вуссе, انقطاعا تاما في عبادتك وتوكل عليه абун, гьеб тафсиразда гьелъ абулеб магӀна, وتبتل إليه تبتيلا абун. Хадуцоги, وقال تعالى, Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Дуца дур БетӀергьанасул цӀар рехсейила цинги какилъха, اسم ربك, Жалалалда хъвалеб ккола, في الصلاة, какилъ, بكرة وأصيلا, يعني الفجر والظهر والعصر. Гьеб кколев радал гӀужги, وأصيلا, бакъанида бугеб, къаде бакъани цинги какилъгийила. ومن الليل, ай, гьединанго къасегийила, يعني المغرب والعشاء, маркӀачӀуги боголил как, ومن الليل فاسجد له, дуца Аллагьасе сужда гьабе, маркӀачӀу какилъги, боголил какилъги. وسبحه ليلا طويلا, дуца Аллагьасде тасбихӀги гьабейила сардилъ халаяб куцалъ абун. Гьаниса магӀна ккола: صل التطوع فيه, дуца гьеб къасе сардилъ суннатал какал райила. Цинги сардилъ лъабго бутӀа абун, кӀиго бутӀа бугониги, гьединго бащдаб бутӀа бугониги, лъабилъа цо бутӀа бугониги, нилъ тайпа сордо гьитӀинлъараб махалъ, как ахӀи цебе 5-10 минут бугониги, кӀиго-лъабго ракагӀат банги бачӀучӀугели, гурищха? Бакъ баккараб мах вообще рахъугейиланги ву. Белищха бахъизе? Бегьулар. Гьелъ кӀванан, сордо гьитӀинаб чи цӀа цӀодорго вукӀине ккола, щай къасе жини замание чи кьижичӀунани, жини заманиялъ гъосда лъалебги букӀун жив радал тӀаде вахъуларевлъи, гьеб шаргӀалъ гьесие гьукъараб бу, биччаларев шаргӀалъ. Гьев чиясда лъазе ккола жинца боголил как бан хадуб, щиб букӀани жо бицизе жиндие шаргӀалъ ихтияр кьоларевлъи, гъоб живго жиндир напсалда буржулев гьечӀунани жинда кӀвелин рогьалил какде вахъизейин абун, кӀулев гьечӀунани какги бан кьизе ккола, бичӀчӀулев гури. Амма боголил какги бан чӀандаги хъорун, азарго батӀа-батӀияб жоги бицун, дугьан интернеталеги ваккарун, ватсапаздаги хъирщарун, ахиралда бакъ баккараб мах вахъулев ваде, как раз гьев чи вуго дов мингьажалда хъвадулев буссун, бегӀерала жоги тункун-тункун гьавулила гурищха, вехе тунк-тункун, эхеде тунк-тункун гьечӀей динан, бугелъидал кӀвахӀаллъун как тарав чи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола щиб хӀукмуялде гъоркье нилъ кколел шаргӀалдайинав, шаргӀалдайинав. Гьелъ нахъеги абулеб, ватсапазда жани раккаризе бегьуларо радал тӀаде вахъизе кӀоларев чи. Хасго хӀакъикъаталда сордо гьитӀинаб махалъ лъала чиясул иманги дов рогьалил какде вахъи вахъунгутӀиялдалъун, вот тебе весаби, гурищха, цӀазе. Щиб хӀал нилъер ругев абун. فإن أردت, дуе бокьани, أن تسعد سعادة لا تشقى بعدها, дуе бокьанила талихӀ, гьелдаса хадув мун къосуларев. فاستوعب جميع نهارك وليلك في الطاعة, дуца дур къад-къоги къасе сордоги кинабго гӀам гьабе тӀагӀаталдалъун. فإن سيد المرسلين, мурсалиназул сайидила нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, مع أن الله تعالى قد غفر الله له من ذنبه, Аллагьас гъосул мунагьал чуригун цадахъ, мунагьал аварагасул щал рукӀине магӀсумияв вукӀигун цадахъ, гурищха? Цинги Аллагьас кинабго гъосул чурараб букӀинса, цӀунаравлъун жив гьавун вукӀигун цадахъ, ما تقدم وما تأخر, цебе ккарабги нахъ ккарабги, أمر بذلك, гьелдалъун амру гьабунила саййидул мурсалинасда, بذلك, гьелдалъун. فأنت, мун, أولى بالمداومة, мун цӀакъго цӀа рекъарав вугила даимго гьелда цинги тӀад вукӀине, сунда? Къад-къоги къасе сордоги Аллагьасе тӀагӀат гьабиялда, тӀагӀат гьабиялда. Анцуцияс гьабизе ккела, магӀишат гьабизе ккеларищхайилан. МагӀишат гьабулеб махалъги бегьула тӀагӀат гьабизе. МагӀишат гьабулаго чияс хъалиян бухӀула, бухӀулари? О, хъалиян бухӀизе бегьараб гӀадинан, чияс бегьуларищ тӀагӀатги гьабизе? ХӀалтӀана, гьоркьов какиги чурана, рахӀатала цо-кӀиго ракагӀат зухӀаялъул бана. БенгутӀи вугеви? Гъоцуяс хӀалтӀула, пачкаялъуца хъалиян къватӀибе цӀала, бухӀула. Дуца гъолъул гӀаксалаги бегьулелъул гьабизе, бегьулари гьабизе? гьабизе бокьанани, бокьухъе жо батула, гъов хӀалтӀулев махалъги ният гьабила хъизан агьлуялъе хӀалалаб буцӀцӀиялъейин абун. Гьелъие щиб къварагӀула, гьелъие къварагӀула чияс жиндирго къаркъала автоматикаялда лъезе, автоматикаялда лъезе. Ругьун гьабизе ккола гъосго, постоянно жинца тӀачӀи гьабун. فأنت أولى بالمداومة وأمرك بالخطر, дур амру-иш хӀинкъараб куцалъ буго, فلا تشتغل بالكسب والأمور الدنيوية, мунги машгъуллъуге магӀишаталдалъун, дунявияб амрабаздалъун, إلا بقدر حاجتك, дур хӀажаталъул къадаралъ гуро. ХӀажаталъул къадар щибха кколеб? ХӀажаталъул къадар ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев вуго. Мисалалъе босани, цо чияс абулев вуго, хӀежалде сапаралъ улаго, цинги дие тӀалакъалъул цӀар кӀалиго, мисалалъецин хӀалтӀизавизеги бокьуларо, Аллагьас илбис гӀан рикӀкӀад гьабегеб кинасав, гурищха, цӀар тӀамиялъул рай. Имаму Гъазалияс цинги ИхӀяалда бачулеб мисал ккола, цо чи сапаралъ улаго гъов гьедулев вугила, гурищха? Гъов гьедулев вугила, жинцин хӀажатаб гурони цадахъ бусиларин абун. Яги гъос тагӀликъ гьабулев цӀар, цинги хӀажатаб жо гурони цадахъ бусиларин жинцайилан цӀаралда тагӀликъ гьабулев гъосо хурхизабулев. Кин гъов чи вукӀулев хӀинкъуца хулев лишний жо бусизе вукӀулари? Гъосда лъалелъидал гӀемераб рукьиги гьабун ячари гӀадан ятӀалъизе кколелъ. Гьеб мехалъ лъала чиясда хӀажатги хӀажат гуроги. Амма жакъа къоялъ нилъеца ва Амадуаласулги буго, фуланасулги, фуланасулги гӀемер-гӀемерал цинги гъол хӀажатазе резина гӀадин цӀай гьабулеб буго. Гурищха? Заман бихьун, бакӀ бихьунилан гьабун цӀацӀалеб буго. Гъов нилъеца цӀацӀа мукӀулеб жо гуро хӀажат бугеб, дина лъезе ккола гъолъие хӀажатги хӀажат букӀунгутӀиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وما عدا ذلك فاستعمله, гьеб гуреб дуцайила хӀалтӀизабе في طريق الآخرة, ахираталъул рукъалъулъ. Гьеб хӀажат гуреб дуца ахираталъул рукъалъ хӀалтӀизабе. Гьедин хӀалтӀизабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьедин хӀалтӀизабуна Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьедин хӀалтӀизабуна цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьедин хӀалтӀизабуна ГӀусман асхӀабас, ва гьум, гьелги рукӀана умматалъул бищун лъикӀал, гурищ гьавги? Гьеб мехалъ ула нилъер иш лъикӀаб куцалъ цебе. Амма гаргадизе вализаби, шайихазаби гӀадинан, гаргадана балараб маха валийилан ккана, цинги хьулдасан балараб маха цоги батӀияб куцалъ вихьана. Данде кколевила? Кколар. ولا تترك قيام الليل. Дуца къиямал-лайлги туге къасе сардилъ вахъе. Цо-цо цӀехез бел эб щиб жуйилан, гурищха? Къиямул-лайл. Къиямул-лайл гьечӀунани чиясул щиб букӀулеб гӀумруялъул лаззат? Къасе кӀиго ракагӀат гьаги радакье вахъун баларев чиясул неца интерес гьабула дагӀват кинаб букӀулебинамха. Гьев чияс дагӀват гьабуларо, гьев чи вукӀула жиндиего цо хасал масалихӀазе дин сургуги бан, бехе бахъун, эхеде бахъун гьавулев чи. КӀиго ракагӀат, бищунго хирияб заман жиндаго лъаларев чиясда цогидал чие хирияб жо лъалеби? Кидавцин лъаларо. Дудаго лъалареб месед, дуца чияда меседги малъун гъоз месед бусулеби? Бусуларо. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго жинца гӀажаиблъи гьабулев чиясда, Аллагьасул рахъалдаса муцӀби рагьараб маха кьижунги вукӀун, муцӀби къараб маха, я Раб, я Раб абун гьарделев вукӀулев. Гьеб кӀвана нуж ругьунлъа радакье рахъизе. Гъодин рахъизе цин кканани, сордо кӀудияб махалдаса ругьунги гьавизе ккола чи, къад къуялъ мунагьалги тезе ккола, къасе тӀаде вахъизе гъосие бокьулеб бугунан. Гьеб ал-Имам Гъазалияс хъвадулеб, къасе сардил чи тӀаде вахъуларила къад къуялъ мунагьалги гьарулел рукӀун, къасаваталъ гъов виччалар. لقوله صلى الله عليه وسلم, сурагӀиялъ: لا بد من قيام الليل, къасе сардилъ вахъиялдасан чара гьечӀо. ТӀабранияс бицухъе, гьеце цогидал. من قيام الليل ولو قدر حلب شاة, ай цо гӀиялъе жо бечӀчӀулеб къадаралъ бугунигицинха, бугунигицин. ولا ينبغي, рекъоларо, أن تستجلب النوم, بتمهيد الفرش الوطية, макьу тӀаде цӀазеги рекъоларила. Кин? Макьу щунечӀо асде, цо тамаха бусадаги вегун, цинги макьу бачӀизавулев бугосха. Макьу бачӀизавулев. Гьеб рекъоларил. Чи вукӀизе кколе гӀибадат гьабулев, хасго къасе, жинда тӀад макьу бергьараб махалъ, гьеб махалъ кьижул. Амма чи макьихун вугеб махалъ гъосие беццуларо къасе кьижизегӀан цебе как базе. Суннатаб как, фаризаяб гуроха суннат, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев ву жинца, цинги базе букьанани, цо 5, 10, 15 минуталда дагь макьизе кьижун тӀадеги вахъун балагьанила, ще, макьихун тӀадеги вахъун кӀвахӀалго дуца как балеб махалъ, мун гьечӀого вукӀизе мунафикъзабазе гьабураб сипаталъулъе кколевлъун, «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى» абун гъолугила какде рахъулма кӀвахӀалго рахъулел чи гурищха? Гъоб жо дуе ккечӀого букӀинейинаб. Гьебги лъикӀа рагӀи бу. Чиясда жив лъазе кколеб. ولا ينبغي, рекъоларо, أن تستجلب, цинги, النوم بتمهيد الفرش الوطية، بل تشتغل بالصلاة والذكر, зикру салаталдалъун гъо машгъуллъила, إلى أن يغلبك النوم, макьу жинда тӀад бергьизан. Радал рогьалил какде вахъизе кӀоларев чиги тамахал бусабазда вегун, гъовги тамахал бусабазда вегиларо, гъов кӀина жинца бащдаб тамахалдалъун, бащдаб къвакӀалдалъун бугониги, жинца жиндиего радал вахъиялъе щиб абулевлъун? Жинца радал вахъиялъе жиндиего чӀаголъи гьабулевлъун как гӀуждаса инчӀого букӀине. وقال عليه السلام, абуна: «يقعد الشيطان على قافية أحدكم», нужер цоясул гъанщида щетӀаца гарацӀ балила, «إذ هو نام ثلاث عقد», лъабго гарацӀ. «يضرب على مكان كل عقدة», жиб-жибго гарцӀида жинца цинги кьабизе кьабула. Цинги, ай, жинца абизеги абула гъосдаха: «عليك ليل طويل». Дуцаха макьида тӀад чӀабейила, сордо халатаб бугин абун. «فارقد», мун кьижейилан. «فإن استيقظ وذكر الله تعالى». ВурчӀидалила жинца Аллагь рехседал, «انحلت عقدة», ай, цо гарацӀ бичула. «فإن توضأ», каки чурана гъосха, «انحلت عقدة», цогиха бичана. «فإن صلى», какги бана, «انحلت عقدة», ай, цоги лъабабилеги бичана. «فأصبح نشيطا طيب النفس», гъов лъугьули тирха кӀичарав, напс лъикӀав лъугьулила. Гьелъ абула радал вахъарасул кьегӀер цӀуябилан. Гурищха? «وإلا», гьедин гьечӀунани, «أصبح», жив лъугьула, «خبيث النفس», чурукавлъун, «كسلان», кӀвахӀалавлъун. Гьеб Муслим, Бухарияс бицулеб буго. Муслим, Бухарияс. Цоясе вукӀун вуго ункъабилевищ лъимер гьабизе хъизан. Гьанже гьав лъугьулан, вас гьавизе вуго, вас гьавизе вугоилан. Гьанже доб сордоялъги яс гьайин йиго асе. Мадугьаласда лъалев вукӀун вуго яс гьайи. Гьанже цинги радал вахъун гъо, цинги лъимер гьабурав хӀалтӀуде улаго асав мадугьалас. Гьанже Аллагьас иман бугеятаги халасукьа хӀинкъарайилан, ццин бахъун гьав мугъас дуе щиб гьабизин хабукьараб. Цинги дуда лъаларищин радал вахъарасул кьегӀер цӀуяб букӀулелъийилан. Радал вахъарас. Гьелъ радал рахъизе кколах, радал. Радал рахъичӀони къуялда баракат букӀуларо. Радал рахъизе ккола, рогьалил какде рачӀизе ккола, бищун сурукъал ккола цӀаларал чи рогьалил какда рукӀуларо. Бищунгоязулги сурукъал ккола, машгиталъе имамлъи абулев имам рогьалил какда вукӀуларев, будунас жамагӀатги абун, дов бусада вегун вукӀулев. Гьев чиясул дагӀват щиб букӀун? Расги букӀулар. Цинги гьев чиясе лъикӀаб буго, бигьа гьабул машгиталъе цӀар тӀами. Гурищха? Машгитги кье хӀалтӀи абулев чиясухъе, къиямасеб къуялъ гъобги хадуб ахъархъун гьечӀого вукӀине дова нусверулев. Гьеб нилъеда лъазе ккола, жиб-жиб жоялъе бугеб хӀакъ буго, хӀакъ нилъеца кьезе ккола, хӀакъ кьечӀо нилъ ккола, Аллагьасе зулму чагӀи рокьуларин абулеб аяталде жанире улич. Машгиталда зулму гьабиз бевли? Бевларелъидал. Машгиталдаги гьабулеб зулму имамлъи гьабичӀони, мадрасалдаги гьабулеб зулму, мадрасалда учителасги тӀадругезги хӀалтӀи гьабичӀунани, Аллагьасе, «إن الله لا يحب الظالمين», Аллагьасе зулму чагӀиги рокьуларо. Бегьилищха? Бегьуларо. Цо чиясда зулму гьаби, ялдаса цӀикӀкӀараб буго гьадеца рицунел жалазда зулму гьаби. Гьеб ккола гӀаммаб жоялда зулму гьаби. وفي الخبر алъулъ буго, أنه ذكر عنده صلى الله عليه وسلم رجل قد نام كل ليل, тӀубараб сордоялъ жив кьижарав, حتى يصبح, рогьалил гӀужде щвезегӀан. فقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم, ذاك, гьев чи вугила, بال الشيطان في أذنه, жиндир гӀинзунибе щайтӀан кӀващарав чи вугин абун. ГӀинзунибе щайтӀан кӀващарав чи. 17 соналъ цебе ниж Буйнакскиялда грыжаялъул операция бун ругел заманаялъ, нижеда аскӀове ккана дова Ибрагьим Халил абун, Хунзахъ районалдаса чи. Кутакаласан лъикӀав муъминчи вукӀана, коммунистал заманаялъ гӀемерал лъикӀал чагӀазе жинца хъулухъ гьабур. Дие досул букьараб жо буго, мунагьал чураги жиндир хунагьулев, дие досул букьаралдасан ккола, къасе сардилъ 10 нухалъ хьибил хисаниги, макьилъ вуго чияс дос абула: «СубхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь», гьеб букӀана досул автоматик. Сунца дов долде вачарав? Гьебила, нуж дунгун сурду балев вугониги, дица нужгун сурду балев вугониги, я нужеда дидасан, я дида нужедасан, эб бихьи щакаб жо буго. Нужеца дуда щиб лъалев, чанги сардаралаги ругелъидал. Досие дов щвана, камилал лъикӀал чагӀазе хъулухъ гьабиялдалъунги, дозда цадахъ гӀумру тӀамиялдалъунги. Гьал сутӀурал цӀалиги, гӀарамаз лъалиги, гьабги гӀелму кколаро, хабичӀан щуд. Примаковас абура цӀакъа рагӀи бу, Примаковасха, Норд-Ост ккведал дол чагӀаз, дозу дов бетӀерасул цӀарги абун, «Я лучше знаю Коран, чем он», абун. Щай дов вукӀана востоковедение лъугӀизабурав чи коммунистал заманаялъ, чанго соналъ арабский миралда жив посоллъунги хӀалтӀар. «Я лучше знаю Коран, чем он». БичӀчӀулего нужеда? Гьелъ нилъ гьал сутӀураздалъун, мутӀураздалъун чӀухӀизе ккараб жо щибго гьечӀо, гъодинал чи рихьараб мехалъ дун дикьаго нечула нужер хӀал дида лъалар. БичӀчӀан щуд, нужги рекъараб букӀинаха. Цинги гьел чанго нилъеца жагьилчин, гӀамиявин абулев чи вуго, нилъедаса чанго нус-нус километралъ цевехун вуго, рухӀ бахъулъги гъоб рагӀи абилари гъос? Абили абиларила? Абила. РухӀ бахъулъги гъоб рагӀи абизе бугъос. Аллагьас нилъееги гьединал лъикӀалщинал тӀабигӀатал кьеги, лъикӀалщинал тӀабигӀатал ругел чиги кьеги, рукьиги кьеги. ИхӀялда хъвалев ву. Цинги радакьа вахъизе къварагӀарав чиясе лъикӀаб бугила, «وليقرأ عشرا من أول الكهف», Суратул Кагьфалдасан 10 аят авалалдасанги цӀализе, 10 аят ахиралдасанги цӀализе, къасе цинги гьажив жиндие букьараб маха вурчӀиялъул къасдалдайинаб. Гьал аятазги жакъа ругел нилъ ручӀизаруларо, нилъ ручӀизарулев жо единственный жо буго. Щиб лъалеб жо? Будильник. 10 батӀа-батӀияхъа лъураб. Будильник. Гьел хъвалелдасан ккола Ал-МинахӀу Санияталда ал-Имаму ШагӀранияс, хъвалелдасан ккола, дов рибаялъул буцӀцӀи кварав чийила, риба цинги гъов кварав чи, тӀухьи къурчӀарав чи гӀадин вукӀула къине чӀужуялда релълъун, гьанже вахъила, гьанже вахъила, амма бусадур рагӀалда гӀодов чӀула, гъодин ула гъосул чанго сагӀат тӀаде вахъизе кӀвечӀо. Я кинабго жо буго къад нилъехъа кколел мунагьал, нилъеца кколебщинаб хӀарамабщинаб жо цо-цогидаб, добги жакъа къоя кагӀан цӀуни гьабизен лъугьаниги, жуба-гъубаялъ хӀургӀаги щвечӀо хутӀулареб, имам АхӀмадица Муснадалда бицухъе хӀадис, ахир заманаялъ риба киса-кибего тӀибитӀилила, хӀалтӀизабуларесе хӀургӀаги щвечӀоги хутӀиларин абун. Гурищха бугеб? Гьеб буго жакъа нилъ ругел заман. Доб коммунистал заман бугони, гьаб чури-чурпа букӀичӀо. Гьал кредиталги рукӀичӀо, гьанже мили-миллионал кьулех. Цо хасал цо хай гӀадамазе гурони гьелги щоларон, халкъ букӀана хӀалтӀуцай кӀвекӀун, хуриреги хьвадун, коммунистияб хӀукумат бугониги гъин бихьараб буцӀцӀи ккулелха. Жододаго гӀетӀ бараб. Жакъа къуялъ байбихьана батӀа-батӀиял дотациябиги левый куцалъ, кредиталги цоги рахъалдасан, веце цогидабги, гьанже алъул ккана, гурищха, чурулги чури гӀадинасеб жух. Гъолъ рес гьечӀо халкъалда жаниб жиндир иш хӀалтӀи гьабичӀого. Гьеб ккана сабаб гьалщинал вагӀзабиги гӀадамазда рагӀунгутӀи, гьалщина дарсалги гӀадамазул угьрире унгутӀи, къуйдаса къуйда мадрасалда цӀалулезулги цӀалдехун гъира ссун кке, Аллагьасул диналдехун гӀадамазул русси загьиралда гурого хӀакъикъаталда цоги рахъалде букӀиги, гьеб кинабго буго цоцазда бухьараб жо, цоцае влияние кьулеб. Ще, чиясде грипп щвезе кканани, чанго батӀа-батӀияб процессги данделъун жанисан багъарулеб жо буго. Гурищ гьаб бугеб? Гьединан жанисан нилъги рагъарун руго квешлъиялде. Гьабги иш рагӀулебилан ккара-ккараб жо, рагӀулебги буго, бихьулебги буго, суру-сурукъаб, гурищха, хадубехун, цинги щиб рагӀизе бугеб эбги лъаларо. Аллагьас рагӀулеб лъикӀаб рагӀизе хъваматаги, хъвалеб гӀамал нилъееги кьеги. ЛъикӀаб бихьаги, лъикӀаб бихьулеб гӀамал нилъееги кьеги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цоги хӀадисалда хъвалеб ккола: «ركعتان», кӀиго ракагӀат, «في جوف الليل الأخير», цинги сардил ахиралда бугеб кӀиго ракагӀат, «خير له من الدنيا وما فيها», дуниялалдаги дуниялалда жаниб бугеб жоялдаса лъикӀаб бугин абун. «ولولا أني أشق على أمتي», жинца жиндир умматалъе захӀмат гьабейилан гуреб анани, «لفرضت عليهم», дица гьезда тӀад гьеб фарзлъун гьабизе букӀанил. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «بيان الليالي والأيام الفاضلة». Цинги сардалги къуялгила хириял гьел баян гьаби. Цинги, «فالأيام قد سبق ذكرها», къуязулила цебехун анила рехсунх, церехун дарсаз. «وأما الليالي ف15», 15 кколеб гьеб, «أوتار», витрабазда жал рачӀулеб. «العشر الأخير من شهر رمضان», Рамазаналдасан ахирасеб 10-абго. Гьебги хирияб бугила. Чияс чӀагоги гьабизе, гӀибадатги гьабизе. Амма нилъ гъола ругьунлъун гьечӀо, щайин абуни, тарахӀазда имамацул халатаб сура цӀалани, ула аскӀов бугеб цоги машгиталде лъутун, гурищха? Лъутун ула. Амма 2 сагӀаталъул Индиялъул киноялъухъ балагьизе ав цоги кино таре лъутун уларулев? Уларо. Гьеб ккола къасават бергьун нилъеда тӀадха. Цинги битӀараб гӀадамазда чӀализабизе бегьуларо, амма просто бугеб унти ккола нилъее Аллагьги Аллагьасул каламги бокьулани, дун вукӀа, цогидал вукӀа, нилъее гъо цӀикӀкӀун цӀаланагӀан, нилъее лаззатги шавкъги щвезе вукӀа. «وليلة 17 من رمضان», Рамазаналдасан 17-абилеб къоялъул сордогийила, «من رمضان». Файебгийила, «ليلة صبيحة يوم الفرقان». Цинги, «يوم التقى الجمعان فيه», гьеб бугила радал гӀужила кӀигоха къукъа, цинги дандчӀвараб. Цинги жиндилъги букӀараб «كانت وقعة بدر», Бадруялъул цинги гъазават. Бадруялъул гъазават ккараб къо букӀиналъ, гьеб Бадруялъул гъазават ккараб сордоги чӀаго гьабизе гьебги лъикӀаб бугил. «وأما الليالي الأخر», цоги сардал абунани, «فأول ليلة من المحرم», МухӀаррамалдасан тӀоцебесеб сордоги. «وليلة عاشوراء», ГӀашураалъул сордогийила. Цинги «وأول ليلة من رجب», Ражабалдасан тӀоцебесеб сордоги. «وليلة النصف منه», цинги Ражабалъул бакьулъгийила. وليلة 27 منه, гьелдасан 27-абилебгийила. Цинги, وليلة المعراج, цинги МигӀражалъул сурдуги, وفيها, гьелъулъила, صلاة مأثورة буго, ай, цинги как балеб, قال صلى الله عليه وسلم абуна: للعامل في هذه الليلة حسنات 100 سنة, гьаб сурдуялъ гӀамал гьабурав чиясейила, цинги 100 суналъ гӀамал гьабурав чиясул кири букӀулила. فمن صلى فيها 12 ركعة, 12 ракагӀат, нилъеца цӀалулев цо-цоял лъула фукъагьаз гьадин абуна, додин абуна, гъодин абунайин абун, фукъагьазе жодорго вижгьат назар букӀула, цинги ахлакъазул тӀухьдузул жодорго вижгьат назар букӀула, фукъагьазда нахъвилълъарав бачӀого чӀа, ахлакъазул тӀухьдузда нахъвилълъарав бангъовги вукӀа, жакъа къоялъ гъов бачӀунани гъос телевизоралдасан Триколоралъул 300 ракагӀат бала. Гурищха? فمن صلى فيها 12 ركعة, 12 ракагӀат, يقرأ في كل ركعة, жиб-жиб ракагӀаталъул فاتحة الكتاب, АлхӀам цӀалила. Гьединго суратул Къаф, суратул Къафги цӀалила. Цинги يتشهد في كل ركعتين, гьанив قاف والقرآن المجيد абун суратул Къаф. يتشهد في كل ركعتين, жиб-жиб кӀи-кӀи ракагӀаталъ жинца ташагьудги цӀалила, ويسلم في آخرهن, ахиралда жинца саламги кьела. ثم يقول, цинги жинца абила: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 100 مرة, 100 нух. ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 100 مرة, 100 нуха салатги битӀила. ويدعو لنفسه ما شاء, жиндирго нафсалъе дугӀа абила бокьанагӀан, من أمر دنياه وآخرته, дуниял ахираталъул амруялдасан. ويصبح صائما, радалисала кӀалги кквела. فإن الله تعالى يستجيب دعاءه كله, Аллагьасил гьесул дугӀаялъе киналъул жаваб гьабила, إلا أن يكون في معصية, гӀисяналъулъин хутӀизегӀан. Цо чияс абиз бегьила, ва цеб дуца ракагӀаталги равнайца дугӀаги гьабулан, цониги къабуллъичӀилан. Суал кьезе бегьила. Бегьилари, нужеги цин батила гьеб рикьезе рекӀеда. Нилъеда лъазе ккола чанги дугӀа буго Аллагьас нилъее дуниялалъул рукъу жаваб кьоларев, ахираталъул рукъу бахъун толеше, дуниялалъул рукъ гьитӀинаб букӀиналъ гьитӀинаб бакӀала жо кьечӀо, кӀудияб бакӀала кьезе тун гурищ вугеб? Амма жаваб гьаби гьабунгутӀи нилъеда лъаларо Аллагьасда гурониха. Нилъеда тӀадаб буго гьаризе, кьолев чи Халикъ БетӀергьану, кида кьелеб абун нилъее маслахӀатаб заман лъалев чиги БетӀергьануг. Гьелъ нижехъа цуялъ гьабулеб букӀараб дугӀа буго, цӀакъаб дугӀа, мунагьал чураги жинди лъикӀ гӀадан йикӀана дой. БетӀан Аллагьин гьарулаанила долъ, нижее бокьараб гьабичӀого, нижее лъикӀаб гьабейин Аллагьинаб лъималазе, гӀемер-гӀемераб жо бокьула, амма эбел-инсуе бокьараб цӀакъго цӀакъ лъикӀаб букӀула. Гурищ абуге? Гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо. وأما ليلة النصف من شعبان, алсан бащалъи абуни, ففيها, гьелъулъ 100 ركعة, 100 ракагӀат бу, في كل ركعة, жиб-жиб ракагӀаталъ суратул Ихлас 10 مرات, 10-10 нухалъ. ويستحب, суннатлъула, على الخصوص, хасаб куцалда, إحياء ليلة العيدين, цинги кӀиябго гӀидалъул сордоги чӀаго гьабизе, ай къурбан къоялъулги кӀалкквеялъулги. قال صلى الله عليه وسلم абуна: من أحيا ليلة العيدين, щив чи вугони гӀидалъул кӀиябго сордо жинца чӀаго гьабун, لم يمت قلبه يوم تموت القلوب, гьев чиясул ракӀ холарила ракӀал холеб заманиялъин абун. РакӀал холеб заманиялъ. Ибну Мажаица бицулеб ккола гьеб. РакӀал хоялъул магӀна, ай магӀнавияб куцалъ ракӀал цинги холеб махалъ гьеб холарила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъеца гьаниб тулев ву. Иншалла рахман.